Аԥсны аганахьала Қырҭтәылантәи ашәарҭа шыҟац иаанхоит, избанзар дара арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит аҳәаанырцәтәи аруааи аспециалистцәеи алархәны. Иара убасгьы иажәыз арратә техника рыԥсахуеит аҿыцқәа рыла. Арҭ ахҭысқәа иаҳдырбоит Аԥсны арбџьар мчқәа рырӷәӷәара аҭахны ишыҟоу, насгьы Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа реимадара ырҭбаатәуп. Такие шаги руководства Грузии требуют наращивать боевой и мобилизационный потенциал наших вооружённых сил, укреплять стратегическое взаимодействие с вооружёнными силами Российской Федерации. Летний период обучения у нас традиционно проходил в напряжённой боевой подготовкой. Основными документами, которыми руководствовались вооружённые силы Республики Абхазия, это организационно-методические указания главнокомандующего вооружённых сил, приказ министра обороны об организации боевой подготовки службы войск и безопасности военной службы, а также план подготовки вооружённых сил на 2019 год. Арбџьар мчқәа рырӷәӷәара азҵаара иазкны Аԥсны Ахада имҩаԥигеит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Убасгьы сынтәа Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигуи Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариеи Москватәи реиԥылараан ареспублика арбџьар мчқәа арратә техникала реиқәыршәара афинанстә цхыраара аҭаразы аиқәышаҳаҭра апроект рнапы аҵарҩит. Иара шьақәдырӷәӷәеит Урыстәыла аиҳабыра. Ацхыраара аҟаҵаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Владимир Путин. Иқәгылан ицәажәоз аминистр ихаҭыԥуаа иазгәарҭеит аԥхын иалагӡан хынтә адәы ҭыҵрақәа шымҩаԥгаз, ишеиҿкааз акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ арезервистцәа реиԥш ирылахәын афицарцәеи архәҭақәа рыруааи. Иааидкылан аԥхынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рыхә шьан ибзиоуп ҳәа. Убри аан атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит аихьӡарақәа шыҟоу, аха иазгәеиҭеит иҟоу акык-ҩбак аҩжьрақәа ҳаԥхьаҟа ишаԥыхтәу. Аруаа рҿаԥхьа убасгьы иқәыргылан аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы адҵақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.